ในวันนี้จะได้พูดกันถึงเรื่องอานาปานสติภาวนาในฐานะที่เป็นหัวใจของการปฏิบัติพระพุทธศาสนาหัวใจส่วนการปฏิบัติของพระพุทธศาสนาเรียกว่าอานาปานสติภาวนา Today we'll speak about concerning the matter of mindfulness with breathing meditation insofar as it is the heart of our practice in Buddhism. The essence or heart of Buddhist practice is called Anapanasati, or mindfulness with breathing in and out. อานาปานสติแปลว่ามีสติทุกครั้งที่หายใจเข้าออก Anapanasati means to be mindful with every inhalation and exhalation. อานาปานสตินี่มันเป็นระบบการกำหนดลมหายใจที่ปรับปรุงแล้วดีที่สุดถึงที่สุดจนพระพุทธเจ้าท่านได้ใช้ในการตรัสรู้แล้วก็แนะนำให้พวกเราใช้ Anapanasati is a system of contemplating the breathing that is improved and refined in the best possible way. This way of practice was advised by the Buddha as something that all serious practitioners should try. เราควรจะทราบว่าความรู้เรื่องการใช้ลมหายใจให้เป็นประโยชน์นี่เก่าแก่มากเข้าใจว่ามนุษย์ยุคที่ยังไม่เจริญเป็นยุคหินหรือยุคยังไม่นุ่งผ้าก็ได้เขาได้มีความรู้เรื่องการหายใจให้ดีที่สุดให้มีประโยชน์ที่สุดในชั้นแรกอย่างธรรมดายังไม่ถึงเป็นธรรมะขั้นสูงแต่ว่าเขาก็ได้รู้จักและสนใจการที่จะหายใจให้ดีที่สุดให้มีประโยชน์ที่สุดเรียกว่าเก่าแก่ที่สุดเป็นวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ This practice of observing the breathing and improving the breathing goes back very far in Indian culture. It comes way before Buddhism, in fact. The ancient Indians were very interested in using the breathing and improving it so that one could have the best possible breathing, the most healthy kind of breathing. And although their interest in mindfulness with breathing was largely on this beginning level of making the breath as good as possible, as healthy as possible, there were nonetheless many benefits from doing so.
even though it wasn't yet on a higher Dhamma level. And so this is a kind of knowledge and practice that goes back very far, way before the Buddha's time even. It's something that has had a lot of importance in India for thousands of years. เราต้องมองให้เห็นว่าในความเจริญทางวัตถุหรือทางจิตตามที่เราได้รับอยู่เดี๋ยวนี้นะมันก็มาจากจุดตั้งต้นเป็นพันปีหมื่นปีมาแล้วทั้งนั้นเช่นการรู้จักทำตึกอาคาร100 ชั้น100 กว่าชั้นอย่างใหญ่ยิ่งเดี๋ยวนี้มันก็ตั้งต้นมาตั้งแต่มนุษย์คนที่รู้จักเอาดินขึ้นมาทำให้เป็นบ้านอยู่แทนที่อยู่โพรงไม้หรืออยู่ในรูนี่เขารู้จักเอาดินมาทำให้เป็นบ้านแล้วมันวิวัฒนาการเรื่อยมาความมีบ้านเรือนอย่างนั้นอย่างนี้จนวิวัฒนาการมาเป็นตึกเป็น100 กว่าชั้นนั่นก็ให้นึกถึงข้อนี้เป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่เรียกว่าอานาปานสตินั้นมันวิวัฒนาการมาอย่างไร Of course, all kinds of human development depend upon the past, upon our human ancestors. For example, the ability of humanity these days to build these 100-story skyscrapers. This depends upon past human knowledge and development, and it goes all the way back to the first human being who learned how to take earth or clay and to make it into bricks or adobe, to make the first house in that way. And this kind of knowledge that enabled human beings to stop living in trees and caves then has developed up to the point where we can now build these huge skyscrapers. This all development, whether in the physically and socially or whether mentally, depends upon our human past in this way. And so the same is true of Anapanasati. ประเทศอินเดียที่เก่าแก่ที่สุดเป็นบ่อเกิดแห่งวัฒนธรรมทั้งหลายทุกแขนงมาตามลำดับเขาก็มีความรู้เรื่องการหายใจเรื่องลมหายใจรู้จักใช้การหายใจให้มีประโยชน์เรื่อยๆมานับตั้งแต่เพื่อสุขภาพของร่างกายล้วนๆกระทั่งรู้จักใช้เป็นกำลังกายและเป็นกำลังจิตที่ใหญ่ยิ่งที่สำหรับเป็นอาวุธต่อสู้ด้วยฤทธิ์โดยเดชอย่างนี้ก็มาแต่การรู้จักใช้ลมหายใจเนี่ยให้เป็นประโยชน์จนกระทั่งมาเป็นเรื่องทางธรรมะทางศาสนาสูงสุดที่เรียกว่าการบรรลุนิพพานขอให้เข้าใจว่ามันตั้งต้นกันขึ้นมาอย่างนี้และก็โดยเฉพาะกันในประเทศอินเดีย India is the source of all branches and aspects of culture for this part of the world, especially in places like Thailand, where all aspects of culture are derived from India. And this Indian culture is incredibly vast and has explored all possible areas of human experience, including that of the breathing. And so, since long ago, they have experimented with or explored and developed the breathing.
in a way that has evolved this system of practice called Anapanasati. Originally, they were mainly interested in developing the breathing for the sake of physical strength and well-being. But then eventually they discovered that this observation and refining of the breathing can also develop a mental strength. And then they took this further to developing strange mental powers. And then later it was learned that using the breathing one could explore life in a very profound way and uncover a deeper and deeper understanding of Dhamma, until this last evolution of this system was taken to its furthest development, where mindfulness with breathing was used as a way of realizing Nibbana, the highest reality or the deepest truth. So one should understand how this practice of Anapanasati has evolved in this way, that this is how it has come about, and so that we can appreciate what this practice means and the possibilities contained within it. Most of all, the potential for realizing the deepest truth of human existence. เราควรจะมองเห็นเป็นหลักใหญ่ๆว่าประโยชน์ของการใช้ลมหายใจนี้ใช้มาในทางว่าเป็นสุขภาพอนามัยทางร่างกายในทางร่างกายอย่างหนึ่งแล้วก็มาเป็นสุขภาพและกำลัง power ทางจิตนี่ทีหนึ่งและขั้นสุดท้ายมาเป็นเรื่องของสติปัญญาเป็นกำลังของสติปัญญาเป็นตัวสติปัญญาที่จะตัดปัญหาทั้งปวงมีลักษณะอย่างนี้เป็นประโยชน์ทางกายแล้วก็มาถึงทางจิตแล้วก็มาถึงทางสติปัญญาหรือทาง spirituality ให้มีการพัฒนายืดยาวมาถึงจุดสูงสุดคือระบบที่เราเรียกว่าอานาปานสติที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้นี่ So from this description you can see that three stages of the use of mindfulness with breathing, of Anapanasati. First, it was used primarily for developing physical strength and power. Later, it was used, seen that it can be used to develop mental powers. But then finally, in its highest development, it can be used for the development of spiritual power. Spiritual power here just means the complete or sufficient mindfulness and understanding that allows us to cut or destroy all human problems. And so Anapanasati was developed into this spiritual strength that allows us to see through and eliminate all our problems. ในยุคที่เป็นเรื่องทางจิตขึ้นมาเป็นกำลังจิตมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์มีจิตธรรมดาเนี่ยก็ใช้กันแม้ในทางที่ไม่ถูกต้องที่ใช้ในทางทำลายผู้อื่นเอาเปรียบผู้อื่นใช้เป็นทางเลวอย่างนี้ก็มีใช้ในทางถูกต้องก็มีเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใช้ได้
เมื่อไม่มีสติปัญญาเพียงพอก็ใช้ไปในทางผิดใช้ประโยชน์เห็นแก่ตัวนี่เขามีฤทธิ์มีเดชเพราะการรู้จักจัดทำลมหายใจนี่ให้ถูกต้องจนมีฤทธิ์มีเดชมายิกพาวเวอร์นี่คอยมองกว้างๆแล้วรู้จักวิชาเกี่ยวกับลมหายใจกันว่าอย่างนี้ Back in the times when Anapanasati was primarily used for mental powers, it was used both in benevolent and in malevolent ways. There were those who used Anapanasati to develop magic powers, who could use it to perform miracles and such things as this. Some of them used it in the wrong way. Some people used the strength, the mental powers that came from this practice. They used them to harm others, to harm other people, and in other wicked or selfish ways. So sometimes this practice was abused for very selfish purposes. At other times these powers were used correctly for the benefit of human beings. And this is how it is that these powers can be developed. But if there isn't enough mindfulness and wisdom to govern or to control these abilities, these powers, then they can be used in destructive, harmful ways as well. So it's important to have this overview of the development of mindfulness with breathing, to understand what it's about and how to use it correctly. มีคำกล่าวที่น่าสนใจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ ในสมัยโบราณนู้นนักรบที่ออกรบเขาได้รับการทำอันตรายทุบตีจนลุกขึ้นไม่ได้แล้วเขาก็จะเริญเวทมนต์คาถาคือทำอานาปานสติเนี่ยขึ้นมาใหม่แล้วก็เป่าลูกทั่วตัวไปอีก3 หนเขาก็ลุกขึ้นมารบได้อีกอย่างนี้เป็นต้นนี่เรียกว่ามันใช้กำลังจิตที่เกิดมาจากการหายใจหรือปราณนี้กันถึงในขนาดนี้ For example, there's an old story from India, whether you believe it or not is up to you, that there was a famous warrior who was severely wounded in battle, so that he couldn't get up again, he couldn't fight anymore. So then as he lay there, he began to say some mantras and then to use Anapanasati until he was able to get up again and continue fighting through these powers of the mind that allowed him to force his body that had been heavily wounded to get up and fight again. ประชาชนจึงรู้เรื่องอานาปานสติเรื่อยมาจนกลายเป็นของวิชาธรรมดาที่คนหนุ่มจะต้องเรียนรู้ในสมัยพุทธกาลอย่างนี้เราชายสิทธัตถะนี่ทำอานาปานสติได้ตั้งแต่อายุ7 ขวบสามารถมีอำนาจอานาปานสติอย่างที่กล่าวไว้ตามแบบที่ประชาชนทั่วไปเขาจะทำมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์
This kind of Anapanasati was widely known among the people in India. Even the ordinary people knew about it and practiced it. So it was quite a normal thing that ordinary people would practice some Anapanasati for the sake of these powers, for this strength. So young men would naturally learn about it. And even Prince Siddhartha, who eventually became known as the Buddha, was able to practice this ordinary kind of Anapanasati at the age of 7. This illustrates how this knowledge of this practice was widespread in ancient India, although it wasn't yet the complete or highest form of this practice. เดี๋ยวนี้ ข้าศึก ของเรามันเปลี่ยนจากเป็นข้าศึกทางร่างกายทางภายนอก มาเป็นข้าศึกทางภายในอยู่ข้างในภายในใจ คือกิเลสเราก็ยังใช้เครื่องมือนี่เครื่องมือคืออำนาจที่เกิดจากลมหายใจนี่กำจัดข้าศึกภายในคือกิเลสกำจัดได้หมดไปวันที่ที่สุดก็เป็นพระอรหันต์มองดูในฐานะเป็นอาวุธเครื่องมือกำจัดกิเลสภายนอกแล้วก็มาถึงภายในนี่คือประโยชน์อย่างยิ่งของอานาปานสติ But now our enemy has changed. In the past we may have thought that our enemy was outside. We had physical enemies to be fought with physical and mental powers. But now as we become wiser, our enemy changes and we realize that the enemy is inside. This inner enemy are the mental defilements. And so we need an inner or spiritual weapon to destroy these inner enemies. And then so now we must develop Anapanasati into being this spiritual tool or spiritual weapon to fight against these inner enemies. มันควรจะมีสอนอยู่ในหลักสูตรการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยทั้งหลายในโลกนี่ก็จะมีการสอนอานาปานสตินักศึกษาเหล่านั้นก็จะมีสุขภาพทางจิตดี แล้วก็มีกำลังทางจิตดีเขาจะเรียนเก่งจำเก่งคิดเก่งแล้วเขาจะสามารถควบคุมความรู้สึกเลวร้ายแบดเทมเพอร์ทั้งหลายได้ตลอดเวลาที่เขาศึกษาเล่าเรียนการเรียนนั่นก็จะดีและมีความสุขแต่ทำไมมันก็ไม่เอามาใช้ก็ให้คิดดูเรื่องยังขาดอยู่ที่จะใช้เรื่องที่มีประโยชน์ที่สุดในการศึกษา Really this practice ought to be included in the curriculum of all the universities in the world. Every university should include Anapanasati in the required studies of all its students. If the university students would learn about and practice Anapanasati, then they would have good mental health, and they would have a lot of mental energy and strength. They'd be able to control all kinds of bad moods and bad tempers and harmful emotions that are hassling them. And all kinds of other benefits would happen. They'd be able to remember things very well. Their ability to think clearly and systematically would be improved greatly.
all areas of their studies would go along much better if this basic understanding and practice of Anapanasati was included. Why it's ignored, why it isn't included, is something that you can think about on your own. But this is something that would make a big difference for all university students. เมื่อคนเหล่าอื่นพวกอื่นเขาจะไม่เอาก็ตามใจเขา เดี๋ยวนี้พวกเราเนี่ยจะเอาเราจะศึกษาอานาปานสติเพื่อใช้สำเร็จประโยชน์แก่ชีวิตของเราทั้งในด้านร่างกายด้านจิตใจด้านสติปัญญาขอให้ท่านทั้งหลายสนใจฟังให้ดีให้สำเร็จประโยชน์เรื่องอานาปานสติ But even if other people aren't interested in this for whatever reasons they have, we here are interested. We're going to try this out and make the most of this. So please give careful attention to the explanations of how this practice is carried out, what it's about, and so on, so that you'll be able to put it into your own practice efficiently and correctly in order to be successful and receive all the proper benefits from this meditation practice. พวกอื่นนอกจากพุทธศาสนาเขาก็มีวิธีตามแบบของเขาต่างๆกันออกไปแล้วก็รวมเรียกว่าอานาปานสติเหมือนกันแหละคือการบังคับควบคุมการหายใจนี่บังคับควบคุมการหายใจพัฒนามันใช้มันให้เป็นประโยชน์นี่ก็ใช้กันทั้งนั้นที่พระพุทธเจ้าท่านปรับปรุงimprove มันเรื่อยขึ้นมาถึงขนาดที่เป็นเรื่องสูงสุดเรียกว่าอานาปานสติภาวนาขอให้ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกปรับปรุงถึงที่สุดแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ Of course, other groups, other religions, other sects have forms of Anapanasati as well. Practices or trainings that are centered on the breathing are quite common in different cultures, religions, and so on. And so they control the breathing or improve the breathing, refine the breathing in various ways. So all of these can be included within the term Anapanasati. However, the Buddha took the knowledge that was available at his time and perfected it. He developed it to the highest extent possible. And this is what and so when we talk about Anapanasati meditation here, we're talking specifically in terms of the way the Buddha practiced it, developed it, and taught it. Although there are many other forms, we're talking specifically about the form that the Buddha perfected. And this, for its purposes, for the sake of our spiritual development and work, this form of Anapanasati is complete, sufficient, and it includes everything that we need. ทีนี้เราก็มาแบ่งได้เป็นระบบทั่วไประบบธรรมดาสามัญทั่วไปกับระบบเฉพาะอานาปานสติ4อย่างนี่16ขั้น4อย่างนี้เป็นระบบเฉพาะเราจะพูดถึงระบบทั่วไปก็คือว่ามีสติระวังไม่เกิดความรู้สึกว่าตัวตนว่าของตนในทุกๆสิ่งที่เข้ามา
สู่ความรู้สึกของเราทางรูปก็ดีทางนามก็ดีคือทางวัตถุก็ดีทางจิตใจก็ดีทุกสิ่งที่เข้ามากระทบเราจะมีสติออกรับทันทีว่าทั้งหมดนั้นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของตนเนี่ยความหมายกว้างๆทั่วไปของอานาปานสติหรือของปฏิบัติทั่วไปการปฏิบัติเกี่ยวกับอานาปานสติเนี่ยเกี่ยวกับสติปัฏฐานการกับสติโดยวงกว้างครับ Now when we speak about meditation or our practice we can make a distinction between the general practice, the overall or general practice, and the specific practice of Anapanasati in its 4 aspects or stages. In terms of the general practice, the basic practice, it consists of being mindful all the time, being mindful of everything that occurs to the mind, and through this mindfulness seeing that everything is empty of self, that there's nothing that is worth taking as I or mine, that being mindful of everything as not being I or mine. This means that mindfulness is there to greet every sight, sound, smell, taste, touch, all the things that come into our experience, all the things that the mind experiences. When mindfulness greets them, and there is the understanding that these things are neither I nor mine, this is what the basic general practice of mindfulness is all about. เมื่อพูดให้ชัดลงไปก็พูดว่าเราเรียกว่าสติคำเดียวเฉยๆก็คือว่าหมายถึงทั่วไปไม่ซีเรียสไม่เข้มข้นแต่ถ้าให้มันเข้มข้นให้มันจริงจังแล้วก็จะต้องมีทุกครั้งที่หายใจเข้าและออกนี่มันจริงจะเรียกว่าเข้มข้นจริงจังถึงที่สุดถ้าเรามีสติตามสบายตามไม่เข้มข้นนั่นก็เรียกว่าสติแต่ถ้าเรามีเฉพาะเข้มข้นไม่ขาดตอนติดต่อกันทุกครั้งที่หายใจเข้าออกมีสติอย่างยิ่งนี่จึงจะเรียกว่าอานาปานสติแปลว่าสติที่มีทุกครั้งที่หายใจออกเข้า Now there's the ordinary practice of mindfulness, which isn't particularly serious or vigorous or intense or anything like that. In just an ordinary way, being mindful. This is one way of practicing. But if we're really serious about these things, if we have a strong desire to train and develop the mind, then there's a higher level of practice, a stronger, more vigorous way of practice. And this is to be mindful every inhalation and every exhalation. To just be mindful in a general way can be kind of loose and relaxed and is maybe suitable for many people. But for those who are really committed and want to practice with great sincerity, then one ought to practice on this more complete level where there's mindfulness from moment to moment without any gaps or blind spots.
And this is to practice to be mindful while breathing during every inhalation and every exhalation. โดยหลักกว้างๆทั่วไปที่ควรจะทราบไว้ก็ว่าสิ่งต่างๆที่เป็นภายนอกที่จะเข้ามาสู่ตาหูจมูกลิ้นกาย5อย่างของเรานี่สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดที่จะเข้ามาสู่มากระทบนี่เรียกว่ารูปและจิตที่รู้สึกต่อสิ่งเหล่านั้นหรือความรู้สึกทางจิตใดๆที่รู้สึกต่อสิ่งเหล่านั้นเป็นส่วนของจิตนี้เรียกว่านามดังนั้นมันจะมีแต่2สิ่งคือรูปกับนามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายทั้งหมดนี้เรียกว่ารูปจิตรู้สึกต่อสิ่งนั้นรู้สึกในแง่รู้จักรู้สึกรู้อะไรก็ตามนี่เรียกว่านามมีสติอย่างเดียวว่าอะไรเกิดขึ้นก็สักว่ารูปสักว่านามสักว่ารูปสักว่านามตามที่มันเป็นรูปหรือเป็นนามอย่าให้เป็นตัวต้นขึ้นมาเป็นอันขาดนี่คือหลักทั่วไปหลักทั่วไปของสิ่งที่เรียกว่าฝึกสติกำหนดสติมีสติ A basic principle of practice is to practice in the following way, that to know, to realize that everything that happens to the mind is either that everything that makes contact with the mind is rupa, or is matter, is form, and then that the experience of the mind, the feeling or knowing of that thing by the mind, is called nama, or mentality, consciousness. That whatever is happening, whatever is occurring in the mind or toward the mind, to the mind, is either matter, materiality, or consciousness, mentality. If there is mindfulness of everything in this way, of all the experiences, all the objects that make contact with mind, if there is this mindfulness that it's either matter or mentality, it's just nama or rupa, then no self, no ego consciousness will arise. This is a basic principle of all meditation practice, to have this basic mindfulness. ทีนี้แบบที่พระพุทธเจ้าท่านจัดขึ้นนี่ให้มันสูงสุดมันจริงจังที่สุดเข้มข้นที่สุดคือจะฝึกสตินี่ให้มีทุกครั้งที่หายใจและวัตถุที่จะเอามาฝึกนั้นแบ่งเป็น4 อย่างคือเรื่องร่างกายคือที่เนื่องกับร่างกายนี่เรียกว่าร่างกายนี่อย่างหนึ่งและอย่างที่2คือเวทนาหรือ feeling ทางกายโดยเฉพาะเนี่ยอีกอย่างหนึ่งอันที่3ตัวจิตเองจะเรื่องเกี่ยวกับจิตเองอันอย่างที่4สุดท้ายคือสัจธรรมของธรรมชาติอย่างที่เราเคยออกชื่อมาถึงแล้ว natural truth ทุกอย่างทุกประการนี้เรียกว่าธรรมเป็นอย่างที่4แล้วจึงมีกายเวทนาจิตธรรม4อย่างนี้ที่จะศึกษากันเป็นพิเศษอย่างดีที่สุด
และมีสติทุกครั้งที่หายใจเข้าออก Now, in the complete approach to practice, there's if we're really going to get serious about investigating life, then this system of practice must cover 4 areas. We could say there are four aspects of life to go into. The first is the body. This body has to be investigated thoroughly. Then there are the Vedana, or the feelings of pleasure, displeasure, and kind of an ambiguous one. Then there is the mind itself, the third thing to be investigated and understood is the mind itself. And then last are basic facts of nature, which we call Dhamma, or natural truth. A complete practice, a thorough meditation practice will include all 4 of these: the body, the feelings, the Vedana, the mind itself, and then natural truth. ขอให้มองเห็นความสำคัญของสิ่งทั้ง 4 นี้ กายจำเป็นที่สุดมันเป็นที่ตั้งอันแรกก็ชีวิตมันตั้งอยู่ที่ร่างกายนี่เราจึงเอาเรื่องกายเป็นเรื่องสำคัญที่แรกแล้วก็มาถึงเวทนา feeling คือสิ่งที่ต้องเกิดกับร่างกายอยู่ตลอดเวลานี่มันสำคัญอย่างนี้และทุกอย่างมันอยู่ที่จิตจิตจะทำผิดทำถูกจะโง่จะฉลาดอะไรมันก็อยู่ที่จิตที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านี้และที่จัดการกับสิ่งเหล่านี้มันต้องจัดการให้ถูกต้องตามความจริง truth natural truth ให้มันถูกต้องกับ truth หรือธรรมะขอท่านทั้งหลายสนใจความสำคัญของสิ่งทั้ง 4คือกายเวทนาจิตธรรมว่ามันมีความสำคัญอย่างไรสำคัญที่สุดอย่างไร Please consider all 4 of these things so that you see their importance and see why it is so crucial that we investigate all 4 of them sufficiently. For the body, this is the foundation of life. This is where life depends on this body. And so this is where we begin our study and practice. And then there are the feelings of pleasure and displeasure that are constantly felt about this body. And so this comes next. Then is the mind, that which knows, that which experiences, the center of our life and experience. This needs to be investigated. And then last is Dhamma, or natural truth. If we're going to live life successfully, we have to understand what natural truth is. And so all 4 of these are crucial. And so we will go into all of them in our practice. ทีนี้จะดูให้ละเอียดลงไปอีกหน่อยถึงความที่ว่าทั้ง 4 อย่างนี้มันเนื่องกันมันไม่อาจจะแยกกันนะไอ้ร่างกายนี่เป็นเบสเป็นพื้นฐานที่ตั้งของทุกสิ่งแล้วก็มันเป็นที่ตั้งของเวทนากายกับเวทนาไม่มีทางที่จะแยกกันเวทนาเกิดที่กายเป็นที่ตั้งของเวทนาและเวทนาเป็นเรื่องของจิตถ้าจัดการกันไม่ถูกก็ทำผิดหมดเพราะจิตนี่จะต้องมีความถูกต้องเกี่ยวกับกายเกี่ยวกับเวทนาทีนี้ว่าจิตจะถูกต้องได้อย่างไรมันต้องมีความรู้ที่ถูกต้องนั่นก็คือธรรมหรือธรรมะความรู้ที่ถูกต้องทำให้จิตถูกต้องจิตสามารถควบคุมเวทนาก็คือควบคุมลงมาถึงให้
กายควบคุมร่างกายให้มันมีความถูกต้องระหว่างกายกับเวทนาเนี่ยมันเนื่องกันอย่างที่ไม่อาจจะแยกกัน A refined understanding of these four things will show that how they're connected, how inseparable they are. As we said, it begins with the body. And then there is feeling. Body and feeling are inseparable because whenever there's physical or bodily experience, it will have a feeling to it of some kind, whether agreeable or disagreeable. When there's body is the basis for feeling. If there's body, there will be feeling. And so we just can't separate the two. And so this shows how these two are connected. And then it's the mind that feels. It's the mind that experiences the body. And so the mind must be able to deal correctly with this physical experience and with the feelings about this experience. However, if the mind can't deal with these things properly, then all kinds of problems arise. So then there's the need for Dhamma. Dhamma is the correct understanding that will enable the mind to deal with the body and deal with the feelings correctly. So all four of these are connected in this way. It's impossible to separate them. And so to deal with life properly, we need to examine all of these inseparable aspects of life. ทีนี้เราก็มาศึกษากันทีละอย่างแม้ว่าทั้งสี่อย่างมันเนื่องกันไม่อาจจะแยกกันมันเป็นเรื่องโดยพฤตินัย ทีนี้โดยการศึกษาโดยนิตินัยเราเอามาศึกษาทีละอย่างเนี่ยเราจะศึกษาเรื่องกายเนี่ยก่อน Although in practice these things are inseparable, of course in theory we can talk about them separately. We can distinguish between them and examine them separately. But of course once we come to practice, they won't be absolutely distinguishable or separable. So let's look at the body first. คำว่ากายในภาษาบาลีมันมีความหมายคำแปลว่าหมู่หรือกลุ่มหรือกรุ๊ปในภาษาไทยภาษาอังกฤษจะแปลว่าอย่างอื่นก็ตามใจแต่ในภาษาบาลีคำว่ากายแปลว่าไอ้สิ่งที่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่นี่เรียกว่ากายแล้วยังให้ความหมายไปถึงสองอย่างคือว่าร่างกายที่เป็นเนื้อหนังเนี่ยก็เรียกว่ากายแล้วลมหายใจที่หล่อเลี้ยงเนื้อหนังอยู่นี่ก็เรียกว่ากายอันนี้เป็นตัวกายอันนี้เป็นที่หล่อเลี้ยงกายลมหายใจมันหล่อเลี้ยงกายก็จัดมันเป็นกายอีกอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันเราจึงมีกายเนื้อหนังและกายคือลมหายใจสองกาย Now the first thing to study is in Pali called the Kaya. This is what we translate as body. But literally the word Kaya means group. The literal meaning is group. Of course the word body in English also has this meaning of being a group. So please understand it in this way when we talk about the body. Now, when it comes to the Kaya, there are two groups that are of most importance. There are two groups that we will study specifically. The first group is this physical body.
this group of all the things that make up our physical body. And then the second Kaya is the breath. The breath is a group of things. This breath that nurtures, that sustains the body. This is the second group. These are the two things that we will study in the first part of the practice, dealing with the Kaya. กลุ่มลมหายใจนี่มันหล่อเลี้ยงกลุ่มเนื้อหนังในกลุ่มร่างกาย แล้วมันมีความลับอยู่ว่าเราบังคับกลุ่มร่างกายโดยตรงไม่ได้แต่เราบังคับกลุ่มร่างกายนี้โดยอ้อมได้คือบังคับกลุ่มหายใจกลุ่มลมหายใจบังคับกลุ่มลมหายใจได้อย่างไรแล้วมันก็จะไปบังคับกลุ่มเนื้อหนังหรือร่างกายได้เท่านั้นแหละนี่ขอให้รู้ความลับว่าเราบังคับกลุ่มเนื้อหนังโดยทางกลุ่มการหายใจกายหายใจบังคับกายเนื้อหนังศึกษาความจริงข้อนี้ให้ดีและเราจะสามารถบังคับกลุ่มเนื้อหนังคือกลุ่มร่างกายตามความต้องการของเรา Now what's important in getting to know these two groups is seeing how the breath group can regulate or control the body, the flesh body group. The breath has because the breath is what sustains the physical body. The breath has the ability to regulate it or govern it. And so this is what we will investigate and train in the ability of using the breath group to control and master the body group. ยกตัวอย่างเช่นเมื่อไอ้กลุ่มร่างกายเนี่ยมันกำเริบเรียกเป็นแถวกำเริบมัน disturb เราจะเอาเครื่องมืออะไรมาบังคับร่างกายให้มันสงบให้มันcalmมันไม่มีแต่มันมีเครื่องมือคือลมหายใจที่เราบังคับให้มันไม่ disturb ให้มันสงบให้ระงับลงไปบังคับลมหายใจให้มันสงบระงับแล้วมันก็บังคับไอ้ร่างกายที่กำเริบให้สงบลงได้ด้วยอย่างนี้นี่เรียกว่าบังคับให้กายร่างกายเนื้อหนังเนี่ยโดยกายลมหายใจรู้ความที่มันสามารถบังคับกันอย่างนี้เพราะว่าไอ้กายเนื้อหนังมันขึ้นอยู่กับมันดิเพนด์มันขึ้นอยู่กับลมหายใจลมหายใจสามารถที่จะบังคับให้ร่างกาย An example of what we're talking about is that when the body is disturbed or agitated, there isn't any tool or machine we can use to get rid of that disturbance. However, we can use the breathing as an inner tool to calm down, to control and calm down that disturbance of the body. This is the kind of knowledge and understanding we need about these two groups, the body and the breathing groups, to be able to see how it is that the breath can control the body. Because the body depends on the breath, because this flesh and blood body is sustained and nurtured by the breath, this gives the breath the ability to regulate and control this flesh and blood body. And so once we see this, we can practice until we're able to use the breathing to control this physical body.
as we need. ดังนั้นเราจะต้องศึกษาให้รู้ความลับเกี่ยวกับลมหายใจนี่ให้มากเป็นพิเศษศึกษาเรื่องลมหายใจให้มากเป็นพิเศษจนสามารถควบคุมลมหายใจได้ลมหายใจนี่ที่ท่านทั้งหลายก็รู้สึกได้เองมันสั้นก็มีมันยาวก็มีมันหยาบก็มีมันละเอียดก็มีมันสงบก็มีมันไม่สงบก็มีนี่เรารู้จักทุกอย่างว่าลมหายใจจะเป็นอย่างไรได้บ้างแล้วเราก็เลือกเอาที่ว่ามันเป็นความสงบหรือวิธีทำให้มันสงบเราเลือกเอาอย่างนี้ที่ทำให้ลมหายใจสงบสั้นไม่สงบยาวสงบได้ง่ายกว่าหยาบไม่สงบละเอียดสงบนี่เราจึงรู้จักทำให้ลมหายใจสงบระงับแล้วร่างกายมันก็พลอยตามโดยอัตโนมัติมันก็พลอยสงบระงับตามโดยอัตโนมัตินั่นเราจึงต้องรู้จักลมหายใจเลยฝึกให้ดีที่สุด So to do what we've been talking about, it's necessary to investigate the breathing until we understand it thoroughly. And with this thorough understanding, we will then be able to control the breathing. And once we can control the breathing, then we can control the body. So as you already have experienced, there are all kinds of breathing. There are many kinds of breathing, and we need to get to know these. The breath can be short, it can be long, it can be coarse, it can be very fine, it can be slow, it can be fast, and so on. These different kinds of breath need to be known and understood. And if we understand this kind of breathing well, then we can choose the kind of breath that is most calming, is most soothing. And then by developing this breathing, we can make the breath very calm and refined. When we can control the breath in this way, then the body will naturally be calmed as well. So the essence here is to understand the breathing, choose the kind of breathing that is most calm, and then to regulate or control the breathing to be calm in that way. And then the body will be calmed automatically. เรื่องนี้ท่านก็รู้ได้เองโดยไม่ต้องเชื่อใครท่านลองหายใจให้หยาบจริงสั้นและหยาบอย่างนี้สั้นและหยาบอย่างนี้ร่างกายนี่ก็กำเริบร่างกายนี่ก็พลอยวุ่นวายพลอยนั่นไปด้วยถ้าลมหายใจมันละเอียดร่างกายนี่ก็พลอยหยุดหรือสงบลงไปด้วยอย่างนี้เป็นธรรมชาติที่ต้องรู้เองไม่ต้องเชื่อใครก็ศึกษาอย่างนี้ดูก่อนเลยให้ว่าลมหายใจสามารถจะควบคุมร่างกายมันขึ้นเนื่องกันอยู่กับลมหายใจ Now all of these are just natural facts that you can know for yourself. You don't have to believe anybody about any of this. You can investigate it and experience it for yourself. Each of you can sit there for a little while and breathe fast, coarse breaths. You can hyperventilate or whatever, and you'll see right away that to breathe in this way will agitate the body.
In the same way, you can make the breathing very calm, soft, refined, and we'll see what kind of effect this has on the body. So there's no need to believe anybody. To just believe someone about all this would be absolutely stupid and infantile. Instead, one can investigate it and know these things for oneself, and then put it into practice for one's own benefit. ทีนี้เราก็มีวิธีทำให้ลมหายใจนี่ละเอียดสงบอย่างที่ว่ามันมีเทคนิคเฉพาะของมันเลยแล้วก็มีเหมือนกับว่ามันเป็นทริคเป็นอะไรนั่นเป็นทริคเนี่ยด้วยนะมีเทคนิคที่เป็นทริคเนี่ยสามารถที่จะทำให้ลมหายใจเนี่ยมันละเอียดลงไปซึ่งท่านจะได้รับการสั่งสอนเรื่องนี้ที่เซ็นเตอร์สำหรับการฝึก There are techniques, or we could even say tricks, that we can learn about for making the breath refined, making it very peaceful and calm. These are things you ought to learn about and then explore until you are well trained in these techniques or tricks. These are things that you are being instructed about already over at the Meditation Retreat Center. เทคนิคภาษาบาลีเรียกว่าอุบายมีความหมายคล้ายกับทริคเรามีอุบายซึ่งเป็นหลักใหญ่ๆขอให้ท่านฟังให้ดี This word technique in the Pali language is called upaya, which is often translated skillful means, but what it just means trick. There are some fundamental tricks that we would like to mention. ชั้นแรกมีการวิ่งตามลมหายใจรันอัพเตอร์ฮันติงวิ่งตามลมหายใจเข้าออกนี่ก็มีการวิ่งตามนี่เป็นการทำให้รู้จักลมหายใจดีว่ามันกำลังเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นวิธีการอันหนึ่งที่จะทำให้มันได้รับการควบคุมก็วิ่งตามตลอดที่เราสมมติว่าลมหายใจมันตั้งต้นที่จมูกมันไปสุดลงที่ท้องแล้วมันออกมานี่มันมีเป็นทางวิ่งของมันแล้วก็วิ่งตามทั้งเข้าและทั้งออกตลอดเวลาแล้วการเพียงวิ่งตามเนี่ยก็เริ่มเกิดความสงบหรือเริ่มเกิดสมาธิขึ้นตามสมควรแม้จะนิดหน่อยก็ตามใช้คำว่าวิ่งตามเป็นข้อแรกนะ The first trick is called chasing after or hunting the breath. In this one, the breath, as we all know, is coming in at the nose and fills the lungs, and then it comes out again. In chasing after, the mind follows the breath in, follows it out. It chases it or hunts it in and out. For the sake of practicing this trick, we suppose or imagine that the breath enters at the nose, which is of course true.
and then that it flows downward, filling the lungs, and we imagine that it ends at around the navel, in the abdomen. This is just a way of following the breath, a simple way of doing this. Of course, the breath doesn't all actually come down to the navel, but we make this supposition for the sake of an easy practice. Then we chase after the breath from the nose down to the abdomen, and then as we exhale, the mind chases after the breath up, back to the tip of the nose. We don't need to follow the breath out of the body, but just follow this path of the breath from the tip of the nose to the abdomen and back. There's this path between these 2 points, and the mind or mindfulness can chase after the breath in and out in this way. This is the first trick that we use for refining the breathing. มันจะต้องกินเวลาบ้างข้อนี้ท่านต้องอดทนมันต้องกินเวลาบ้างไม่แต่เพียงแต่วิ่งตามนี่มันต้องกินเวลากว่าจะทำบทเรียนอันนี้ไปได้สำเร็จว่าเราสามารถวิ่งตามได้จริงๆได้จริงๆทั้งหายใจเข้าและหายใจออกและรู้มันว่าสั้นหรือยาวได้หมดแล้วทีนี้เลื่อนมาบทเรียนที่2ก็ไม่วิ่งตามเรียกว่าเฝ้าดูอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งไอ้จุดที่เหมาะที่สุดก็คือว่าตรงไหนลมหายใจกระทบเห็นชัดรู้สึกได้ง่ายก็เอาตรงนั้นแหละให้มันจึงยุติกันลงที่ว่าที่ปลายจมูกจมูกที่ลมหายใจจะกระทบที่จมูกจุดจมูกหรือว่าถ้าจะเป็นนิโกรมันก็ตรงที่ฝีปากเนี่ยถ้าเป็นนิโกรตรงนี้มันสูงขึ้นมาตรงไหนก็ได้ที่จุดที่ว่าลมหายใจมันกระทบแล้วกำหนดเอาตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่ว่าจะเฝ้าดูที่ตรงนั้นไม่ต้องวิ่งตามมันเข้าไปข้างในแล้วก็ช่างมันออกมายังไม่ถึงก็ช่างมันแต่พอมันผ่านตรงนี้กระทบตรงนี้แล้วก็จิตกำหนดอยู่ที่ตรงนั้นโดยเฉพาะนี่เรียกว่าบทเรียนที่2คือการเฝ้าดูอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง Now it will of course take some time to be able to chase after the breath properly, but if one is willing to give it time, does so, practices this patiently, one will be able to follow the breathing in a calming and relaxing way. Once one can do that, then we can move on to the next trick. In the second trick, we no longer chase after the breath. Instead, we watch over it. We guard the breath at one specific point. And the best place to do this is at the tip of the nose. Now, depending on the shape of our nose, it might be just inside the nose, or it may be at the top of the lip, depending on the shape of our nose. But wherever you feel the incoming breath most clearly, take that point as a guarding point. So it might be just inside the nose or at the top of the lip. And then the mind guards over the breath at that point. Watch over the breath. As it enters, no longer follow it in. Just watch here as it enters, and then keep watching as the breath exits. This is the second trick for calming the breathing, for refining it further, called guarding the breath. เราจะพยายามทำให้ที่จุดนั้นเป็นรู้สึกเป็นเซนซิทีฟมากที่สุดคล้ายๆกับมันเป็นเนื้ออ่อนๆมันไวต่อความรู้สึกต้องสร้างความรู้สึกอันนี้ขึ้นมาให้ได้ว่าตรงนั้นมันจุดมันกระทบให้รู้สึกถึงที่สุดจนสามารถทำได้
เฝ้าดูกำหนดอยู่ที่จุดเฉพาะแห่งใดแห่งหนึ่งนี่มันก็กินเวลาเหมือนกันปัญญาเพิดท้อถอยต้องอดกลั้นอดทนแล้วก็ทำให้ได้ในขั้นที่สองที่เฝ้าดูอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง To do this, one must consider this point to be very sensitive. One can even imagine that this point is like a raw piece of flesh, very sensitive bit of raw flesh, so that we feel the breathing very, very clearly, very strongly as we breathe in and breathe out. If one is sensitive to the breath, if one can experience the breath with great sensitivity, then this point becomes very, very clear, and the mind will watch over the breath very, very carefully, very intensely. เมื่อสำเร็จบทเรียนที่สองแล้วก็มาถึงบทเรียนที่สามคือกำหนดที่จุดนั้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นจนให้เกิดมโนภาพคือภาพที่จิตมันสร้างขึ้นไม่ใช่ของจริงว่ามีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ที่ตรงนั้นเช่นมีความรู้สึกว่ามันเป็นดวงสีขาวดวงสีแดงดวงสีเขียวหรือว่าเหมือนกับว่ามีดาวดวงหนึ่งมาอยู่ที่ตรงนั้นหรือว่ามีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็ได้มันมาอยู่ที่ตรงนั้นแล้วแต่ท่านจะสามารถคือมันเห็นชัดเจนมันเกลสคือทอตาทอแสงท่านเปรียบเหมือนกับว่าเพชรมีแวววาวอยู่ที่ตรงนี้อย่างนี้ไม่ใช่ของจริงนี่เป็นเพียงมโนภาพนี่ขั้นนี้เราเรียกว่าสร้างมโนภาพขึ้นที่จุดนั้นเราวิ่งตามแล้วเราอยู่ที่จุดนั้นเราสร้างมโนภาพขึ้นที่จุดนั้นนี่มันเป็นการฝึกที่ทำให้ลมหายใจละเอียดลงไปอีกร่างกายระงับลงไปอีกถ้าทำได้อย่างนี้มันเป็นทริคคือเป็นอุบายเท่านั้นเดี๋ยวสร้างมโนภาพขึ้นที่จุดนั้นหมายความว่าตั้งใจฟังหรือมันน้อมใจคำว่าเรียกว่าการน้อมใจไปให้เกิดมโนภาพอย่างนั้นแต่มันน้อมใจอย่างละเอียดอย่างที่ไม่ใช่หยาบมันน้อมใครใจว่าน้อมใจไปแล้วมันจะน้อมไปเองหรือมันตั้งใจที่จะน้อมไปตั้งใจที่จะให้เห็นภาพอันนี้ผู้ฝึกตั้งใจที่จะเห็นภาพอันนี้ when one is able to then watch over at this point very intensely with great sensitivity and can maintain that, then it's time to go on to the third trick. The third trick is called creating the mental image, creating a mental image. And what this means is that right here at this point where we've been watching, the mind creates a mental image. This mental image is like a visual image that seems to appear at this point. The image isn't real, there's nothing there, but because of the sensitivity, intensity of the mind's watching or of this point, the mind can create an image. These images are talked about as being, they can be a red point or a green dot or a sphere that is yellow, red, green, white. Sometimes it might be like a little star of some color or other at this point, or it can be like a diamond, a jewel. The shape of the image will depend on each person's mind and
conditioning, but to create some image there at that point. Now this is done intentionally by the meditator, but however it's not done in a crude way. It takes a very refined mind, and then the mind kind of inclines towards this image, and then the image arises. So it's something to be done in a very refined way. This creating this mental image is the third trick. ตอนนี้ท่านจะต้องนึกถึงหลักเกณฑ์ที่ว่าจับนกตัวเล็กๆ ถ้าจับแรงก็ตายจับไม่ขนาดมันก็หลุดหนีไปนี่มันต้องมีการกระทำอย่างพอดีซึ่งอธิบายยากแต่ว่ารู้ได้โดยการฝึกพอดีพยายามเรสเม็ดยินเนี่ยขึ้นมาให้ได้เรียกว่าสร้างมโนภาพขึ้นมาได้ที่จุดนั้นต้องทำอย่างเป็นนีดเป็นการฝีมืออย่างละเอียดที่สุด At this point it's good to remember the principle of the little bird. If you hold it too tight, you'll crush it. But if you hold it too loosely, it will escape from between your fingers. To create the mental image at this point takes a very refined mind. It takes great skill. If you do it in a forceful, aggressive, or impatient way, it will be impossible. If you do it with any greed of I want to get or have this image, then it will be impossible. It's futile to try and create the image in such a crude way. The mind must be very refined, very calm. But then out of this sensitivity of the refined mind, the mind can make this image appear. ทีนี้ก็มาถึงบทเรียนที่สี่ที่มันยากขึ้นไปอีก คือบังคับมโนภาพที่เราวิชวลไลซ์ขึ้นมาได้อย่างไรเราบังคับให้เปลี่ยนแปลงได้มโนภาพที่เราเห็นสมมติว่าเป็นดวงขาวนี่เราบังคับให้เปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้เราบังคับโดยขนาดให้มันใหญ่ได้ให้มันเล็กได้เราบังคับโมชั่นให้มันไปได้มันมาได้เนี่ยคือเราเปลี่ยนแปลงมโนภาพได้ตามที่เราต้องการเนี่ยอันที่สี่นี่ก็จะยากจะละเอียดจะต้องประณีตยิ่งขึ้นไปอีกคือว่าบังคับมโนภาพได้ The fourth trick is even more difficult than the previous one. It's called controlling or mastering the mental image. Once this mental image has arisen, this thing can change. And changing it however one wants is what this fourth trick is about. To enlarge it, increase its size, or to shrink it, to make it change colors, or to have it float up or down or sideways or back and forth. To change this mental image in various ways is called controlling or mastering the image. This takes an even more refined mind than before. To hold on to the image without crushing it must be done very, very carefully. This is the fourth trick. ทีนี้ก็มาถึงขั้นที่ห้าขั้นสุดท้าย คือเราจะเลือกเอานิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราบังคับได้หลายอย่างนี่เราจะเลือกเอาเพียงอย่างเดียวที่เราพอใจที่เหมาะหยุดอยู่เพียงอย่างเดียวแล้วเราก็จะสร้าง
สิ่งที่เรียกว่าเอกัคคตาจิตเอกัคคตาจิตเอกัคคตาหมายความว่าวันท็อปจิตที่มีวันท็อปเรียกว่าเอกัคคตาจิตคือจิตทั้งหมดจะไปรวมอยู่ที่นั่นคือนิมิตที่เราเลือกดีแล้วเหมาะกับเราแล้วนี่ก็มีการเพ่งจิตที่อารมณ์ที่เลือกดีแล้วนั้นตลอดไปจนกว่าจะเกิดความสงบถึงที่สุดตามลำดับของสมาธิ The fifth trick is to fix this image. Out of all the different, in controlling the image, many different images occur. Out of all those images, to choose the one that is most suitable for calming the mind. To choose the most suitable image and then to fix it. And when this happens, the mind becomes what is called ekaggata. Ekaggata means to have a single peak, a single pinnacle. This means the mind has one focus, but it's like the peak of a mountain. It's a high, very refined focus. It's not some focus down in the dirt. When the mind has this single focus or this single peak, this image will be used to develop that kind of mind. So the mind selects and then fixes the most refined, the most calming image. And then by focusing upon it, the mind will develop this quality or this characteristic of ekaggata, where the mind has this single focus or peak. And then in this way the mind will successively become calmer and calmer according to the nature of concentration. ตอนนี้ก็ศึกษาให้ชัดเจนได้อีกทีหนึ่งคือตัววัตถุหรืออารมณ์ที่จิตกำหนด object ที่จิตจะกำหนดเรียกว่าอารมณ์ทีแรกมันหยาบอยู่ object อารมณ์ก็คือลมหายใจนั่นเองลมหายใจนั่นเองเป็น object เป็น concrete thing นี่ต่อมาสูงขึ้นมามันเป็น visualize object ไม่ใช่ concrete thing นะนี่ที่เรียกว่ามโนภาพนี่มโนภาพที่เราสร้างขึ้นมามันเป็น object พอเลื่อนขึ้นมาถึงขั้นที่3มโนภาพ object ที่เราเปลี่ยนแปลงได้ตามชอบใจนี่กลายเป็นอารมณ์ภาษาบาลีจำยากไม่ต้องจำก็ได้แต่ถ้ารู้ไว้ก็ดี concrete thing เป็นอารมณ์นี่เรียกว่าบริกรรมนิมิตอารมณ์ที่วิชชนไล่ขึ้นมาได้นี่เรียกว่าอุคหะนิมิตแล้วอารมณ์ที่บังคับได้ตามชอบใจนี่เรียกว่าปฏิภาคนิมิตนี่เทคนิคการเติมที่ใช้กันอยู่บริกรรมนิมิตอุคหะนิมิตปฏิภาคนิมิตที่อยู่3นิมิตอย่างนี้ So through these different tricks there are 3 stages of images. The first image is a physical image, is the actual physical experience of the breathing. This is the crudest, most basic image. Then there is the mental image that is created. The first mental image that arises is somewhat spontaneous, and its exact form or shape or color is not really in our control. Just an image is created. This is the second level of image, and it's a mental one. And then the
third, the highest, most refined image is the one that can be controlled at will, that can be controlled, selected, fixed. This is the most refined of the images because the last one is completely within the mind's power. For each of these three images, there are technical terms in Pali which we'll mention for those who are interested. The first, the physical image, is called the Parikama Nimitta. Parikama Nimitta, or in Thai, Parikam Nimit. This is the first image. The second one, the purely mental image, is called the Ukaha Nimitta. Ukaha Nimitta. And then the third one, the one that is can be controlled completely at will, is called the Patipaka Nimitta. Patipaka Nimitta. So these are the three stages of these images becoming more and more refined. เดี๋ยวนี้ก็มาถึงขั้นที่ว่ามีปฏิภาคนิมิตกำหนดอยู่แล้วเอามาทำเป็นอารมณ์ของสมาธิแล้วต่อไปนั่นก็เป็นเรื่องของสมาธิเรื่องฌานเรื่องสมาธิเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะต้องอธิบายกันไปอีกส่วนหนึ่งไว้เป็นเรื่องของสมาธิเดี๋ยวนี้เรื่องของกายบังคับกายบังคับลมบังคับกายสองอันนี้สูงสุดลงที่นี่เดี๋ยวนี้เรียกว่าเราสามารถจะบังคับกายได้ถึงที่สุดโดยกายลมเนี่ยถึงที่สุดอย่างนี้แล้วกายเนื้อก็ถึงที่สุดอย่างนี้คือสงบระงับกันอย่างยิ่งโดยกันทั้งสองฝ่ายเราก็จบบทเรียนเรื่องกายเรื่องมีสติเป็นไปในกายเรามีความรู้สึกอยู่ตามขั้นตอนทุกครั้งที่หายใจเข้าออกแล้วแต่ว่าเราจะปฏิบัติอยู่ในขั้นไหนความรู้สึกอันนั้นจะต้องรู้สึกอยู่ทุกหายใจเข้าออกทุกหายใจเข้าออกเราจึงได้เรียกว่าอานาปานสติสติทุกครั้งที่หายใจเข้าออก So, with these three successive tricks regarding the images, until we come to this highest, most refined image, this is the fullest development. This is the end point of our training with the body, with the breathing. Beyond this point of fixing that the Patipaka Nimitta, beyond that is a matter purely of concentration, of the deep stages of concentration that we call the jhanas. This is beyond what we need to deal with in Anapanasati itself. And so we can leave an explanation of these states of concentration for another time. The development of the breathing, the refining of the breathing, the controlling of the breathing and controlling the body ends with the fixing of the very refined images we've described. And so this concludes the first set of practices, or the first part of the practice regarding the Kaya, the body. This is done always through mindfulness of the breathing. Throughout all these tricks, there is always mindfulness of the breathing in and the breathing out. And so through this mindfulness, or with this mindfulness, these tricks are used to refine the breathing more and more until we can completely master the breathing and the body. We can master these two bodies or groups, the breathing and the flesh and blood body.
นี่เรียกว่าบังคับกายได้สำเร็จบทเรียนที่หนึ่งบังคับกายลมและกายเนื้อบังคับได้สำเร็จมีผลเป็นความสงบระงับทุกอย่างเกี่ยวกับร่างกายระบบประสาทก็ระงับความไหลเวียนแห่งโลหิตก็สงบระงับแต่ไม่ใช่หยุดมันสงบระงับแม้แต่ความดันของโลหิตก็จะสงบระงับการฉีดของโลหิตจะลดความแรงเช่นว่ามีแผลโลหิตออกมากถ้าทำกายระงับอย่างนี้มันจะลดความไหลออกของโลหิตให้น้อยลงนี่บังคับได้ทางฟิสิกส์อย่างนี้ตลอดไปเรียกว่าความระงับของกายและก็ทุกอย่างที่เนื่องกันอยู่กับกาย In this first stage of our practice, then the breathing is mastered, which means that the breathing is calmed. When the breathing is calmed, all the body is calmed, as well as all aspects of the body and all things associated with the body. When the body is refined and calmed, then all its organs and all the systems within the body are calmed accordingly. For example, the heartbeat can slow down and also becomes much more refined, much more gentle. And so when the heart is beating in a more gentle, peaceful way, then the blood is circulated through the body in a much calmer way. And so if one wants to calm one's heartbeat or slow one's pulse or lower one's blood pressure, one can do so by controlling the breathing. For example, if one has a wound, such as one has a wound and blood is coming out, if one wants to slow the flow of blood, this can be done by controlling the breathing, making the breath very refined so that the body becomes calm, and then the heart will beat in a much calmer way, and then the blood flow will slow down quite a bit. เพียงเท่านี้ก็ได้รับประโยชน์กับอานิสงส์สูงสุดในทางฝ่ายร่างกายท่านจะต้องการ relax comfortable relax เมื่อไรก็ได้ไม่ต้องไปที่ทะเลไม่ต้องไปที่ภูเขาไม่ต้องไปที่relax ที่วิเศษที่สุดก็คือ relax ของร่างกายทั้งสองที่สงบระงับอย่างนี้เราจะมี comfortable ของร่างกายของดีและของเราได้ตามที่เราต้องการที่ไรก็ได้เมื่อไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้เรื่องของร่างกายจบลงอย่างนี้กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน Just this first stage of the practice has great benefits. By practicing until we're able to do this, the body will be very relaxed, very comfortable. This will be great, this will be excellent for our health. It means anywhere we go, any place we are, we can relax the body. One can be relaxed any place, any time, anywhere, all the time. And so there's many benefits in being able to refine the breathing, to control it and calm it in this way. This makes up the first stage of the practice, which is about mindfulness of the bodies, the breathing and the flesh and blood bodies, or in Pali it's called Kayanupassana Satipatthana, the contemplation of the bodies, of the Gayas, as a foundation for mindfulness. ขอสรุปเป็นคำสั้นๆอีกสักคำว่า relax ที่ไม่ต้องจ่ายเงิน
To summarize this very briefly, this is the kind of relaxation where you don't have to spend any money. ทีนี้เราก็มาถึงหมวดที่สองที่เรียกว่าเวทนาfeeling ต้องรู้จักว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าเวทนานี่มันมีอยู่ ประจำชีวิตตลอดเวลา ถ้าเราจัดการกับมันไม่ถูกต้องมันก็เป็นปัญหามันก็ทำให้เป็นทุกข์และลำบากถ้าเราจัดการได้ควบคุมได้มันก็ไม่มีปัญหาเราก็มีความสุขมีความสบายมากขึ้นดังนั้นเราจึงต้องรู้เรื่องของเวทนาจนสามารถควบคุมมันได้ The next stage of practice is about the Vedana, which are the feelings of pleasure and displeasure towards sensual experience. If these feelings are not controlled, they can create all kinds of problems. They can trick the mind into all kinds of errors. So it's very important to investigate these Vedana, to understand them in order that they can be controlled. Then we can deal with them wisely so that they won't create any problems, or they won't be the basis for any of our problems. สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้สึกโดยทั่วไปก็จะเล็งถึงgladness หรือ satisfaction ความรู้สึกนี้ให้มันเป็นกลางๆอยู่แต่ถ้าจะมองไปในแง่ของเวทนาแล้วมันก็มีเป็นสองอย่างนั่นคือถ้าว่ามันหยาบไปมันก็เป็นไอ้พวก rapture อะไรอย่างนั้นมันตื่นเต้นมันวุ่นวายแต่ถ้าเป็นอย่างสงบระงับละเอียดมันก็จะเป็นเพียง contentment นี่ท่านทั้งหลายไปสังเกตดูให้ดีให้รู้จักสิ่งเหล่านี้ที่ว่า gladness อยู่เป็นพื้นฐานแล้วถ้ามันมากไปมันเป็นอย่างนี้ถ้ามันสงบระงับมันเป็นอย่างนี้รู้จักเวทนากันในลักษณะอย่างนี้กันก่อน The first thing we'd like to talk about these Vedana is what we can call gladness, or we could call satisfaction. This is this pleasant feeling of satisfaction that arises. Gladness can take these different forms. Now, we should distinguish between two directions that this satisfaction can go. The first one is what is called rapture. It's very excited, very, very powerful, very, very stimulated. But however, if this gladness or satisfaction is calmed, then it's very cool and quiet. It's what we could call contentment. To understand these two possibilities and the difference between them is the first thing to investigate when we come to study the feelings. เมื่อมันกำลังฟุ้ง กำลังไม่สงบเราเรียกว่าปีตินี่ไม่สงบพอมันสงบเราเรียกว่าสุขะจึงมีสองอย่างคือปีติกับสุขะเมื่อไม่สงบเป็นอย่างหนึ่งเมื่อสงบลงเป็นอย่างหนึ่งรู้จักให้ดีเมื่อไม่สงบยังไม่เรียกว่าความสุขที่ไม่สงบเรียกว่าปีติความสุขที่สงบเรียกว่าความสุข So there are these two kinds of feelings for us to check out. The first is the excited, vibrant, stimulated kind.
In Pali, this is called piti. Piti, it's this very vibrant or excited kind of gladness. And then the second one is called sukha. Sukha is a much calmer, cooler kind of joy. We must investigate both of them. แต่คนเราก็ชอบปีติมากกว่าความสุขหรือว่า ปีตินั้นมันให้ความพอใจมากกว่าเป็นที่ตั้งแห่งความหลงได้มากกว่าแยกกันเสียดีๆว่ามันเป็นสองอย่างนี้ People where the second kind, sukha, is much calmer and much more peaceful. But most people prefer the first one, piti, because it's so stimulating and exciting, which is what people seem to prefer. We need to be able to notice how the attraction of the two differs and how we react to them differently. To see the difference between the feelings themselves and then the difference between our reactions towards them. This is a necessary part of our practice. ดูให้ดีๆเราเป็นทาสของปีติมากกว่าของความสุข If one examines carefully, we'll see that one is enslaved to this piti, this stimulating joy, much more than to sukha, the calm, quiet joy. เราต้องควบคุมมันให้ได้ในการปฏิบัติขั้นต่อไป One needs to be able to control this, control both of them, in order to move on to further stages of the practice. การปฏิบัตินั้นมันเนื่องกันเมื่อเราประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหมวดที่หนึ่งคือกายานุปัสสนาจนถึงกับว่ามีทั้งห้าขั้นสำเร็จในทางกายาแล้วเมื่อประสบความสำเร็จทั้งห้าขั้นแล้วเรียกหาปีติได้หรือบางทีก็เกิดขึ้นเองคือพอใจในการที่เราประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหมวดกายนะความพอใจจะเกิดขึ้นเองก็ได้นี่จะเรียกว่าปีติที่ประสบความสำเร็จหรือว่าในความประสบความสำเร็จเราเรียกหาปีติได้โดยง่ายเราจึงเอามาเป็นบทเรียนเป็น object สำหรับฝึกว่าปีติเป็นอย่างไรความสุขเป็นอย่างไรศึกษาให้รู้จักว่าปีติเป็นอย่างนี้ปีติเป็นอย่างนี้ทุกหายใจเข้าออกทุกหายใจเข้าออกแล้วก็ศึกษาว่าความสุขเป็นอย่างนี้ความสุขเป็นอย่างนี้ทุกหายใจเข้าออกนี่บทเรียนขั้นต้นของการศึกษาเวทนา The different aspects of this practice are interrelated. The earlier parts are a foundation for the later parts, or the later lessons are built upon the earlier ones. For example, in the controlling, refining, and calming of the breathing, which we talked about a little while ago, this will lead very naturally to a sense of satisfaction that one is able to do this, and one will be very satisfied. One can become very joyful about the calming of the body. It feels very good, and then satisfied with that one has been able to train to this extent. And so through the first part of the practice, one is this sense of gladness, this feeling of gladness will arise naturally, or one can say that it can be summoned whenever
one wishes. And so once there is this ability to create or to summon this gladness, this piti, then one can study it. One can, while breathing in and out, experience this gladness in the mind, taste what it feels like, see how it affects the mind, see how the mind reacts to it. One can do this because of the previous practice has enabled one to then investigate this piti, this excited gladness. เราต้องปฏิบัติจนเรียกได้ว่าเราเป็นนายเป็นมาสเตอร์ของปีติและสุขจนสามารถเราจะเรียกมาเมื่อไรก็ได้เหตุการณ์ที่แล้วมาในชีวิตจะใช้เกิดปีติได้เราก็เรียกออกมาก็ได้จนเรามีปีติอยู่ในเวลานี้ได้หายใจอยู่ในปีติได้นี่ถ้าเราหาทางอื่นไม่ได้เราก็ทำในบทเรียนที่หนึ่งคือกายาเนี่ยพอประสบความสำเร็จนั้นก็หาปีติมาได้เราจะเรียกปีติมาเมื่อไรก็ได้แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นความสุขคือทำให้มันสงบระงับลงไปเมื่อไรก็ได้นี่เรียกว่าเราเป็นนายเหนือเวทนา If we practice in this thoroughly, then we will become masters of the Vedana, of these feelings, of all feelings. One will be able to summon up this piti, this sense of satisfaction, this feeling of satisfaction whenever one wants. One can summon it directly, just immediately, spontaneously make the mind satisfied. If one isn't able to do it quite so instantaneously, then one at least has the ability to, by calming the breathing, to create this feeling of satisfaction. When one can do this, when one can summon satisfaction either instantaneously or through calming the breathing, then one can also refine that satisfaction further to calm it into the very cool, quiet joy that we call sukha. Remember that the satisfaction or gladness can be exciting and stimulating, or we can take it and calm it so that it's very cool and quiet. The first one is called piti, the second is called sukha. When we can summon up these feelings and control them like this, this is called mastery over the Vedana. We become masters of the feelings. ทีนี้ขั้นที่สองหมายความเมื่อเรามี experience ดีต่อเวทนาคือปีติและสุขแล้วเราก็ศึกษาขั้นต่อไปว่าไอ้ปีติและสุขนี้มันเป็นอะไรมันมีหน้าที่อะไรจนเราสังเกตเห็นว่าไอ้นี่เองเป็นผู้ทำให้เกิดเป็น conditioner ของจิตของความคิดปีติและสุขนี่เป็นสังขารผู้แต่งผู้ปรุง conditioner concoctor แล้วแต่คุณจะเรียกว่ามันเป็นปรุงให้เกิดจิตคือความคิดเป็นบวกเป็นลบมันทำหน้าที่ปรุงจิตนี่ก็ต้องดูให้เห็นชัดเราจะควบคุมจิตเราต้องรู้จักไอ้สิ่งที่มันปรุงจิตก่อนเราจึงศึกษาปีติและสุขให้ดีว่าไอ้นี่มันจะปรุงจิตได้อย่างไร Once these feelings can be summoned and controlled, the next thing to do is to examine them thoroughly to know exactly what they are, to see what function they perform in the mind or to the mind. This is to see what influence or power they have over the mind. If one looks into them, investigates them, then what one will learn is that they are conditioners of the mind, or we can say concoctors. They have the power to concoct the mind, to concoct, to create
these feelings will spawn thoughts and emotions in the mind. This ability of them to condition, to concoct the mind, this is what their function is. And this is what we must see very clearly. ทีนี้ก็บทเรียนที่สามก็คือ ควบคุมการที่เวทนาจะปรุงแต่งจิตนี่คือจะควบคุมให้ไม่ปรุงแต่งก็ได้ให้ปรุงแต่งอย่างนี้ก็ได้ให้ปรุงแต่งอย่างนี้ก็ได้ให้ปรุงแต่งในทางที่ถูกที่ควรเราจะลดกำลังที่ปรุงแต่งที่รุนแรงให้ลงไปก็ได้หรือเราจะควบคุมให้มันปรุงแต่งแต่ในทางที่ถูกที่ควรก็ได้นี่เป็นบทเรียนที่สามของเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานsecond Tetrad ของอานาปานสติ The third lesson regarding the Vedana is to be able to control that concocting of the mind in seeing how the feelings, these happy feelings, condition the mind, how they influence, seeing this power they have over the mind. Then we need to be able to control that completely to the point where we can calm this influence of the feelings to the degree that they have no power over the mind. As long as these feelings can concoct our minds, we are slaves to the feelings. They'll keep us running around chasing after things in the hope of getting these feelings. But when we can control this concocting of the feelings, then the mind can be free of the feelings. And this is the third lesson regarding the Vedana. And then this third lesson completes the second stage of mindfulness with breathing meditation, that which is about the Vedana, which in Pali is called Vedanupassana-sati patthana, the contemplation of the feelings, foundation for the establishment of mindfulness. สรุปความของการปฏิบัติหมวดที่สองคือเวทนานี้ว่าทีแรกเรา experience มันว่าเวทนานั้นเป็นอย่างไรแล้วต่อมาเรารู้ influence หรือหน้าที่ของมันว่าเป็นอย่างไรและอันที่สามเราก็ควบคุม influence หรือหน้าที่ของมันนั่นเองจึงได้เป็นสามขั้นตอนในหมวดนี้ So in short, what this second tetrad of practice is about is knowing what these feelings are. Second, knowing what their function is, that is, how they influence the mind. And third, controlling, mastering that function, mastering this influence they have over the mind. การบรรยายนี่ก็มากแล้วหมดเวลาแล้วเห็นจะต้องยกที่เหลือไว้พูดวันพรุ่งนี้อีกสักวันหนึ่งนี่นานแล้วคืนพูดไปเดี๋ยวท่านก็จะไม่เป็นผู้ฟังที่ดีท่านก็จะล้มเหลววันนี้ขอยุติการบรรยายไว้เพียงแค่นี้เหลือไว้ครึ่งหนึ่งค่อยบรรยายพรุ่งนี้ Today's talk has gone on quite long. We've more than used up our time. And so, but we've only gotten through half of what our subject. So we'll have to leave the other half until tomorrow. But so we'll stop now. We're afraid that if we don't, that you won't be good listeners for very much longer. So we'll call it quits right here and see you again tomorrow. That's all for today.